Menna. Cais i'r prifathro. Please, sir, os oes gennych funud, fe hoffwn yngan gair. Roedd wedi cael syniad gwefreiddiol i godi pres yn y ffair. Rhyw feddwl oeddwn ni, ac mae e'n syniad da. Fe fydd pob un yn cyfrannu, gan ei bod yn waredu'r pla. Pob lod i hwn, rych chi'n gofyn? Wel, mi ddwedaf wrthych nawr. Yr hyn sy'n poeni'r ysgol hon yw'r athrawon, nid haid o lygod mawr. Yr hyn sydd gennyf mewn golwg, ac mi fyddai'n llwyddiant, rwy'n siŵr, yw fod pawb yn talu 10 ceiniog i'w saethu efo pistol dŵr. Yr athrawon technoleg gael fynd ar y blaen, a'r athrawon maths ar ei hôl. Gwyddoniaeth wedyn a Ffraneg, nes nad oes un sych ar ôl. Diolch am eich cydweithrediad. Rwy'n siŵr y cytunwch am i, fod y syniad yn un ardderchog, ond cofiwch ac ystyriwch, cant athro ydych chi.